amon nga programa para ini siya tanan-tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Nice Yaga Joke Time! Hello! Maayong adlaw naman sa aton mga pinalangga matag palamati. Ari naman si lolo ninyo iyong kang siyempre upod ko diri ang akon gwapong nga kumpare. Pare Miloy, pasok. Padayon lang mo sa pagpamati sa amon YouTube channel kay babot ang panahon may giveaway si Ilyong sa inyo. Ano nga na Ilyong? Isa-isa yabi na. Ating hatag naton sila ang mayo nga mga jokes, nga drama, tag siyempre mga kantahan, mga cover songs. Ay panghatag na sila tanan. Lusot kaya po ba? Abi ko, ako pa sponsor. O sige lang, hindi lang ko mag-giveaway At di ko kung sponsoran ni Premiloy, why gina problema, no? Ay kung magmayo sa ulihit, nga hindi kita maghatag sa aton mga pinalangga ang matag palamati man. Kasi mo bi Premiloy kung ikaw mag-giveaway, kung bisa mga load lang dabi, no? 2 ka piso, 5 ka piso, pag-load. At yung mga boss storya, walk away na lang ako sa walk away. O, rita siya. Kaya doon to. Amo na siya gali, hindi ka gali magsugot kung sa ulihi, manghatag kita load, ikaw ma-sponsor? Paano ko makakuha sponsor kay way kung ganda ka ba ito sweldos manager? Ano man nabi sweldo sa manager kaya pag ko palang aton yung istasyon? Sige lang sa pilakadlaw, tagaan ka, no? Ang per salary mo, no? 30 diyas ang bulan. Salary ganyan. Nabi na siya ba sa salary? Kaya salary, una na obra mo at sweldo. Di kadugan, manulat ko na, plan ba ko na kabulan na kabulan. Dawa ba ko sweldo? Kapilagor na wara pa. Di ka magkabala ka kay tagaan ka na mo na. Tagaan ka siyang aton nga Nice Yaga blind massage barkadahan. Diatag na mo si mo si Basyang, no? Never been kissed, never been touched, ha? Apo na siya ginahulan ko. Kadua-dua do. Pero sige lang, batiin nyo lang ang programa. Sabay-bayin nyo lang kung paano ka magkalaubo sa gudon sa bulsa di ba siya? Apo na siya. Bayo lang na kapag pumati. Bati ko kuno, si Kwan kuno ang matag sa itong kape. Sino si Toto Make? Hindi. Sino man gali? Bigo Robert kuno. Ati may problema, ano? Kaya si Bigo Robert, taugon na sa permi. Hello, maayong adlaw sa aton mga pinalangga matag palamati. Sa aton mga suki sa kahanginan. Yari na naman kami sa pagpangalagad sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton Nice Yaga YouTube channel. Upod naman sa inyo alagad, Tito Rikrek Galia. Salamat gid sa padayon na nagasuporta sa aton palatuntunan, ang Blind Ilonggo Jokes. Basi matingala kamo mga kabiyanan. Ako gali si Tito nyo Rikrek Bago naman ninyong amigo diri sa Nice Yaga YouTube channel. Nakaagi ka na nga may naluyagan ka pero nahuya ka maghambal. Inabalang kung makita mo siya, mapatian mo tingog, pero ginakurog-kurog kay mo ya. Tutog lang, grabe kakulba mo. Ay nagyan ko man bala. Kung mapatian ko gani tingog, pero ginatilig ko. Hindi man ko kambal kung ara na sa tuban ko. Ilawan ko bidason kung ara ko sa kilid. Kilid ya, basi makambal na ko. Pero hindi Ambal nila gani, kung may naluyagan ka. Pangaliyagan mo na. Hindi mo na pagulaton nga
muon pa sa sang iban o kung iban pa mga luyag siya. Malay mo, malay ko, malay nating lahat, Malaysia. Hindi Amo niyo, malay naton, kung ikaw man ang galing ginahulat yang nga maghambal sa iyang, Juan, I love you. Galing kay ikaw na huya. Pasi bala kon ginapaminsar mo nga kon mga luyago ni sa iya. Pasi hindi ako na ipagsapakon kaya may sagali sang pagigugma sa akon. Amo man ko na mo. Gusto ko man tani hambal siyang langga ko siya. Naluyag ko siya. Galing kay ambot. Daw nahadlok taken. Ay importante da. Kung kaisa, ipabalo to siyang palangga naton siya. Nag-ipabatsyag naton siya. Manhid na gina siya kundi sa kabatsyag. Basta mo lang ni mambal ko. Kumangin ka mo, man. Hindi anay pagpabugsok ang muhon kung wala sang titulo. Ini naman ang inyong amigo. Hugot ginagmay. Ayuhom-yuhom para may kalipay. Ini si Butsoy. Kadlaw-kadlaw with Jinday daw. Adlaw mga kanaisyaga. Ay palobala kamo nga kinahanglan gid naton magpamasahi sang aton kalawasan. Ilabi na gid mga kanaisyaga kon permi kita kapoy. Lawas mo permi nagapalamoy poy. Ang nagakatabo pagid sina permi nagalingi ng aton ulo, labi na gid ko nakapulaw kita o kon kulang sa tinulugan. Amoy na nga kinahanglan, magpamasahi gid kita. Agad mangin manami ang sirkulasyon sa aton dugo. Kaya ako, kung nagabatsyag ako sa pagpalangapoy sa lawas, nagakadto gid ako sa mga blind massage. Agad nga ma-relax, kag mangin matawhay ang aton pamatsyagan, magpamasahi na. Dire sa may kapankalan, mayari dire masahian. Ang Syra Blind Massage. Syra Blind Massage, yara lang hamtang sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City. Sa tupat lang iya sa Western Union Sa may dalom, Gaisano, bala mga kanaysyaga. Katlo kamo da ka magpamasahe. Ara dirang aton nga mga blind masseur, no? Tuga pilitla na tahaw, kulang guro ta sa masahe ay. Ara dira mag-atubang sa inyo ang ilada nga resepsyonis nga gwapa, si Hana Ariola, at siyempre nga aton mga masahista, si Maki Paloma, Maki the Blind Swordsman, si Inday Terabel Paloma, nagang nami na magkanta nga si Romel Pineda bala, upot banda si Emilio D. Magbanwa. Magpamasahi na. Ayara dira nga nagabatsyag ka sang kapoy lawas tula